이거 가야 돼, 엄마 뭐 말이야. Kini kusta kuri di kisima. Babu. 아시대, 꼭 살려 줘. 이거 다고 걸어 주면 가. Angin to. Orang teh kamu pindah. Karena masih itu kamu. 야, 너 Bài thăm cả. Viên ngọc thằng có bóng khát khát. Bài. 다 고전한 너 거자 드레스. main pura pai thak nai go bses bini ke pura no hong kori kha Ani ka ko kuri. khaka Pura 우린 걔는 홍콩 랑 ko se Pura ta ses pura. ngabi ko se sum sum ngam bong khai wasan tin pai no ko ti hata ko ba hai no 우리가 bin ba hai no 고타나 bong ni ga bo chung khai no ka 아차. 가이 너는 가. Anh cái phong cách kia cha, phong phong cả. prong ka bong ka 야니 가. Anh là thằng. 뭐는 가 가자가. Mà nó bắt chước. 내 티켓 가지야 그러나 배다 보러. তসিদার থাকাতো জংতো তো হামানিয়া এই পিকচার সইতি তুলি যাও 까라래. 내 따로 대신에 너 빠져로 어떤 너 서서 봐 봐. মানে তো তিনি তো সুই যে হামানিয়া ভাই 바가 바이바이야? 바가 서보자. ta la ma tin chap ta ta Pura ekta kino kuri. Ekta kino kuri. 이렇게 되더라. ni bara ta ma How esa kem kana. Ye kisna. nin ke budinga sarade. bini ke বেড়া করি খেয়ে ইয়াং সংসামান জায়গা নুখুং থুমানি অবত দেওয়াল তো 너 만나 보러 가 보게 없다고. অন্য সিংহন তো তিন ওয়াদি ফেকে তে সিউনা ব্লাবা. বাক্সা অঙ্কর তিন লোক ঠুকুর penting kata condition no mong ka যত Ani nong na kisa. saka Ano da kusta kuri. 어, 뭐 팀 먹고 잡나. ko dong na ফটো পেজাক তো bini ke pura ko ja Ani ka pura ses. Ekta. 뭐가 참네. ko bu bini Ani hundi. Ani ka kusta pura ni. Pura ni. bu khai basu ni demo on se so go ja ja wa de ke tong mo ya Ani ka jopta hayas. mo ro tong hai mong ka te tong na ja tong Chim phong cả đã. Ani ka kuri. mo khai bini 어. mi mo te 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 ja Ani ka ek Không na tay nó kuri. ngông sạp. bini ke ko ma bini ke hong ko ya tang ho ya so kai te ja ma ja tong ba sha su ko 뭐 참네. o ko bini Ghê. ba sha tong bi su to ma ni ko ma su ko bini 다른 거 ko ya wa shan bai ha ki chang ko bai ke thang ta ro yang 뭐라고 누구만 해야 되나? tong khai Horang dia không mà mình tong không khai mo তিনি belai karima sisa otona kaise botika norok saimono tini sapong watui nokbani hoite sing tini tamnani sini tirubam tabuk sing Sirampur bisini tirubam schoolo sini satta hai family nokbai nukung nakang jot tobongni nogo rabat bufang klaioi baksa nimbu bufang klaioi nok hukjuton bai bekha tongnan jaguri kha sing tabuk tirubam schoolo sing tabuk angkhut bai thangbo tini sini je nok bai nai ro borok no bong nogo tongmai angoi angkhut bai thang phaioi tini tirubam schoolo bong no jaga sanam ni phaikya ngai tabuk bongni chumjanai di rok bebak jotono kisi abon bagai tabuk bongni chanani to ব্যবস্থা khlaikya tabuk thunani bagai ri sumni ব্যবস্থা ang khlain thawi tongo ngai bongni bagai tabuk compensation ni bagai ang personally je komolpur SDM ni bobai bo kok sanai tini horoto possible langlia haipon ang phone bisinti kurungnai bobai ngai dakti no bongno jate tongani ব্যবস্থা khlai dani ang abo sai tongnai plus abon loge sini edisi hapang hoite bo जों जे मानसा khlainai tei je state government hoite bo ang SDM be kok saloi bongni bagai dati tamo ব্যবস্থা khlai man abang personally thangai kok sanai ngai mo hai jora to belai kharima sisa tam ngai sin boroni to nok simin जों phungma si nok ne horthang pono sargo ngai nok phai hapai na nago tino nok si bai thanga gondong no जों dati no tangwai dine जों abang ব্যবস্থা khlainai যতদিন tangmai asa जों mo school no tongoi tongnai chana nungani ব্যবস্থা jotono khlainai gang bongno bokok sana mo जोंgo nor kono tabana di ang tongnong logi dati no nok tangai dine ni aboni ব্যবস্থা ang khlainai je mansa